Nasıl oldu da Noyan onların karşısına birdenbire çıktı? Döndüklerinden nasıl haberler oldu? Onu bulmakta bana yardım edersen bunu beraber öğreniriz. Şehzade Yiğit'i katletmen için mi sana getirmemizi istersin Emir Saadettin? Görüyorum ki ne sen ne Tuğtekin Bey benim ya da Sultan Alaaddin'in sözlerine itibar etmezsiniz. Her şeye rağmen devlete olan sadakatinize güvenip buraya geldim. Belki de hata ettim. Şimdi size son defa soruyorum. Bilip de benden gizlediğiniz bir şey var mıdır? Bilesiniz ki yoktur Emir Hazretleri. Bildiğimiz ne varsa sizden öğrendik. İnşallah haklısındır Sungur Tekin Bey'im. Sana da hak veririm Ertuğrul Bey'im. Halime Sultan'ın kardeşine böyle bir ihaneti yakıştıramazsın. Halime ne edersin bu halde? Lakin mazi tekerrürden ibarettir. Doğrudur. Mazimiz şanlı zaferlerle kaimdir. Lakin nice şehzadenin de ihanetine şahittir. Bunu bir daha tecrübe etmek de gaflettir. Belki de bundan sebep Şehzade Yiğit'in aldığı her soluk devletimiz için tehlikedir. Benim kardeşim devletine isyan etmez Emir Saadettin. Noyan'ı bulun. Yiğit'i bana getirin. Halime. Allah evladınızı size bağışlasın. Onu analı babalı büyütsün. Beyim, Türkmen Bey Komutan'dan bir mektup geldi. Mektubu getiren Alp mühim bir mesele olduğunu söyledi. Ne yazıyor ağabey? Ben ki Es Sultanu bir rıza ilahiye galibu bi emrillah. Ben ki adaletin ve hakkaniyetin temsilcisi. Bana biat eden nice Türkmen Bey gibi kayıların ve Dodurgalıların da biat etmesini isterim. Sultan Alaaddin Keykubat'ın azabından devletimizi kurtarmak için benimle birlikte savaşın. Savaşın ki dilediğiniz yerde yurt tutasınız. Es Sultanı Zillullahi fil arz. Sultan İzzettin Keykavus. Yiğit Alp, Hayme Hatun ve Tuğtekin Bey'den kendisine biat etmesini ister.